Please like and subscribe to my channel, my people. Thank you. Abeg, I wan speak Pidgin now because I really want to narrate what's going on here. Please pay attention to this Tiwa Savage leaked video. I don't want to. I put the video up like two times. I had to put it down because I had to sit down and think about it. That anybody can fall into this kind of situation. You know, but our own case can be a little bit. We can divert from our own case now because she no dey married, she dey single. But nevertheless, she get name wey she go protect, and e not even now wey her video dey top and everything dey top. Look at this video where she like she dey one poolside or she dey on top water, even something that has to do with water, because some people dey wear white, some people dey wear black, and may God dey protect us from the eyes of people who we think say are close to us. Look at this video, see how she do here. She shift that thing wey she wear, she shift am go one side, the way that person dey do wetin that person do, and see her eyes, her eyes dey close. Please pay attention o. Her eyes dey close, and she dey that side, and you see that person, you see am say she don dey close her eyes, dey feel that thing wey e dey do. Na im that person come carry him phone take do wetin him do for her. I know say, you know say this type, that's one thing, that's one of those things say make woman come here, make we dey very careful where we go to and around people wey we stay with, wey we go to, because some people, when they see say you don drink little thing now, put am for head, they can do and undo with you. They can even, if they don't carry phone, like they carry phone for our own case, you know, they go do some other thing, some other thing. So, and this lady now, because she no want make they blackmail am again, na im make am come say okay, make she face her problem, and she talk to everybody about it. She talk am even on stage. She say she collect one big gbola, and you know, and she laugh about wetin happen, so that she can just let go. But now, you know, she now come at Gistlover. This is what I want to say here. I've been saying this, but one thing, Gistlover dey im own sit down jeje where they bring this thing come meet am. No fight this person, go fight where that thing come from. Na him go carry story go do am. Make Igewedu no fall for our head. Him do him own thing, na him dey do. Don't go after that kind person. Yeah, I know you said it. You already say wetin you wan say. People don't know wetin you wan do. And some other people, na wetin they dey do, they dey narrate wetin happen to her with this lady. This one na Jane wey dey 12 for Instagram. This lady on her own, if she na true she do wetin she do, we no go laugh am, because you know wetin she dey do, she dey twerk, and people dey believe say person fit twerk and e fit marry. They dey change our mentality. But if true she dey twerk and she dey go collect that thing from that guy, and that video come out, we see am, you no go fit relate am, because this one dey husband house, and she dey prove to us say nothing happen, she no do anything. Even top celebrity, they dey her page, she dey like that, and that's for her own. And you know, this is T-Bliss, which is former ex-husband, and he come out, you know, na wetin he see, he just use some kind of narrative for wetin dey go on and say no one bad energy around him. And this was the video he put up, and some people even times the video like say him dey push Tiwa away. No, him dey tell us for this video say some people, they will just want throw stone to you, but you go just run come help am out. You no want energy wey be say the people go dey hurt other people. You know, na kind thing wey dey, you still dey loyal to her, even with everything going on, even with the song say, ah, ṣé wọ́n bí sóni mọ́ ẹja ni, but with everything, he still loyal to her because he get pikin for her. He don even talk am. If you watch one of my former video, he don talk am for that video say na woman, na single woman, she dey live her life. The only thing wey this lady owe us na good music. Her personal life, na she get am. We know say that life, something go affect am, because if she wan get endorsement or the kind of thing wey they wan give her, but she fit go redeem herself for there, because anybody fit make any mistake. You know that kind video, if you look am well, you go see how that kind video dey arranged. Like say she close her eye, that person just use phone take am quick quick. And we hear am say they say one guy for Ghana, he say he don marry, na him fit pay me. But if e no be like that, if he say she no know and she do am, make God just help her and make everything go down, make she dey change. And no be say we dey encourage this kind thing make e dey continue for society, but we just don't want make one person just come use depression kill finish themselves up, because they get career, they get things wey they dey do, and with everything we see, we don see say she don tire. You tell the way the person just dey come back, dey come back, dey ask for money. Na him come make am say make he do am wetin he go do. She even think say that thing no go come out until he see say Gistlover carry am come out for. He don even put down Gistlover page because they don complain about am finish. But may God just help everybody and help all the ladies out there.